Һаумыһығыҙ хөрмәтле ҡурай моңон һөйөүселәр һәм ҡурайҙа өйрәнергә теләүселәр. Минең исемем Венер Йылҡыбаев. Һеҙҙең иғтибарығыҙға ҡурайҙа үҙ аллы өйрәнеү өсөн видео дәрестәр тәҡдим итәбеҙ. Беҙҙең ижади төркөм әҙерләгән видео дәрестәрҙе ҡарап, һеҙ ҡурайҙа үҙ аллы өйрәнерһегеҙ тип ышанам. Тәүге дәресте ҡурай хаҡында һөйләшеүҙән башлайыҡ. Ҡурай ул ябай музыка уйын ҡоралы түгел. Ул башҡорттың быуаттар буйына килгән тарихын һөйләүсе. Ҡурай менән башҡорт яуҙар үткән, төрлө тарихи ваҡиғаларға арнап ҡурай моңдары сығарғандар. Хатта ҡурай уйнап Парижға ла барып еткәндәр. Бөгөнгө көндә ҡурай беҙҙең республикабыҙҙың дәүләт символикаларында сағылған. Гербта һәм флагта ҡурай сәскәһе һүрәтләнгән. Ә гимныбыҙҙа ҡурай моңо Урал көйө булып яңғырай. Ҡурайҙа уйнаған кешене халыҡ ҡурайсы тип йөрөткән. Быуаттар буйына ҡурайсылар ҡурайға моң бөрккәндәр, һәр замандың үҙ ҡурайсыһы үҙ көйөн сығарған. Һәм шулай итеп, бөгөнгө заманға тиклем беҙҙең йыр-моңдарыбыҙ, ҡурай көйҙәре һаҡланып килеп еткән. Ә хәҙер мин һеҙгә үлән ҡурайҙы яһап күрһәтәм. Ҡурайҙы август аҙаҡтарында, сентябрь баштарында урмандан ҡурайсылар йыйып ала һәм киптерә. Ҡурайҙы яһағанда ҡурайсылар хатта һамаҡлап та ебәрәләр. Ҡурай, әү, ҡайҙа үҫтең? Урманда. Һине кем ҡырҡты? Ҡурайсы ҡырҡты. Ни эшләргә? Уйнарға. Ҡурайҙы һамаҡлап 8 тотам ус менән үлсәп сыҡҡандан һуң, ҡалған өлөшөн ҡырҡып ташлайбыҙ. Һәм бармаҡ баҫыу уйымдарын эшләй башлайбыҙ. Бармаҡ баҫыу уйымдарын аҫтан өҫкә ҡарай эшләйбеҙ. Тәүге уйымды 4 йә 5 бармаҡ аралығында уябыҙ. Икенсеһен 3 бармаҡ алыҫлығында уябыҙ. Ә инде икенсе менән 3-нсе бармаҡ араһы 2 бармаҡ ярым булырға тейеш. 3-нсеһе менән 4-нсеһенең араһында шулай уҡ 3 бармаҡ ятырға тейеш. Ә инде 5-нсе уйымды ҡурайҙың кире яғынан 3 бармаҡ алыҫлыҡта уябыҙ. Шулай итеп, беҙҙең ҡурай әҙер. Нисек килеп сыҡҡан икәнен хәҙер уйнап ҡарап беләйек. Былай яҡшы ғына килеп сыҡҡан. Ошондай үлән ҡурайҙарҙа 1976 йылға тиклем бар ҡурайсылар уйнап йөрөгән. Ә инде 1976 йылда ҡурай яһау оҫтаһы Вәкил Шығайыпов ағас шпундан ошондай ҡурайҙар яһай башлай. Һәм шул көндән алып, бөгөнгө көнгә тиклем беҙҙең ҡурайсыларыбыҙ үлән һәм ағас ҡурайҙарҙа уйнайҙар. Ошоноң менән беҙҙең беренсе дәресебеҙ тамам. Ә инде киләһе дәрестә беҙ һеҙҙең менән тауыш сығарыу өҫтөндә һәм бармаҡтарҙың ҡуйылышы өҫтөндә эшләйәсәкбеҙ. Икенсе дәрес. Икенсе дәрестә беҙ ҡурайҙа тауыш сығарырға өйрәнәбеҙ. Ҡурайҙа тауыш сығарыуы ябай эш түгел. Бик ауыр процесс. Иң тәүҙә беҙ ҡурайҙы ҡуябыҙ өҫкө ҡырҡыс тештәрҙең уртаһына. Йә һулаҡайға, йә уңға. Кемгә нисек уңайлы. Ҡурай ҡуйылған яҡтан беҙ ирендәрҙе ябабыҙ. Ә икенсе яҡтан ирендәр асыҡ ҡала. Ҡурайҙың аҫҡы өлөшө аҫҡы тештәргә ята. Телдең осо аҫҡы тештәргә терәлеп, ҡурай эсенә тел ярҙамында
Тиш деген тауыш менән һаваны өрәбез. Курайда тавыш сыгарган вакытта бармак басуу уйымдары асык калырга тиеш. Шуның өчен мин һеҙгә кәңәш итер инем, тавыш сыгарган вакытта курайды һыңар куллап тоторга. Курайда уйнарга өйрәнгән сакта үпкәләрнең актив эшләвеннән баш әйләнеүе ихтимал. Шуңа күрә лә вакыты менән тәнәфес эшләп, организмды ял иттереп алырга кәрәк. Баш нык әйләнгән осракта ултыргычка утырып уйнау тәкъдим ителә. Курайда таза тигез тавыш сыгарырга өйрәнгәс, бармактарды һәм кулды куярга өйрәнәбез. Курайда кулларның куелышының 2 варианты бар. Беренче вариант — курайды уска һалабыз, баш бармак менән я хук бармак менән беренче бармак басу уйымын ябабыз. Баш бармак менән я хук бармак менән. Кемгә нисек уңайлы. Артабан икенче бармак басу уйымын саганак бармак менән ябабыз. Шулай итеп, безнең улакай кулдың усында курай ята. Хук бармак менән һәм саганак бармак менән беренче һәм икенче уйымдарды ябабыз. Ә инде уң кулдың саганак бармагы менән өченче уйымды ябабыз. Һәм хук бармагы менән уң кулдың 4нче уйымды ябабыз. Инде курайдың кире ягында урнашкан 5нче уйымды уң кулдың баш бармагы менән ябабыз. Шулай итеп, безнең бармактар курайдың уйымдарын япты. Әгәр дә кулдар капма-каршы торһа, шул ук бармактар менән уйымдарды ябабыз. Бармактарды япканда уйымдар тыгыз ябылырга тиеш. Әгәр дә сак кына булһа ла уйым ябылмай икән, димәк, безнең курайыбызның тавышы сыкмай. Әгәр дә ябыла икән, безнең курайыбызның тавышы сыга. Курайда тавыш сыгарган вакытта телдең функцияһы бик зур роль уйнай. Кайһы бер курайсылар телдәрен дөрес куймау сәбәпле сифатлы тавыш сыгара алмай. Шуның өчен игътибар менән тагыла бер тапкыр күрһәтәм. Телдең осын аткы тештәргә терәйбез, телдең уртаһы бөгелеп аңкауга төкәй. Һәм аңкауга телдең уртаһы һугылу аркаһында безнең һавабыз курайга өрелә. Шулай итеп, без һеҙҙең менән бөгөнгө дәрестә курайда тавыш сыгарырга һәм бармактарды куйырга өйрәндек. Киләһе дәрестә без һеҙҙең менән курайдың ноталарын цифра ярдәмендә уйнарга өйрәнәбез. Өченче дәрестә без һеҙҙең менән курайда цифралар ярдәмендә көйҙәр уйнарга өйрәнәбез. Әгәр дә без кулыбызга до курайы алабыз икән, был безнең комплекттагы иң кыска курай. Балалар өчен до курайы уйнауга бик уңайлы. Тимәк, до курайынан сыккан тавыштар безнең беренче октавалағы до нотаһынан башлана. До курайындагы тавыштар: до, ре, ми,
Fa, sol, ля, до. До құрайында біздің етінші нота, си нотаһы түбәнгі регистрда юк. Экрандағы ноталар астына күз һалһак, унда һандар язылган. До нотаһының астында 0 һаны язылган. Демәк, до нотаһын без 0 һаны менән билдәләйбез. Беренче уйымдан сыккан р нотаһы безнең 1 һаны менән билдәләнгән. Икенче уйымдан сыккан ми нотаһы 2 һаны менән билдәләнгән. Өченче уйымдан сыккан фа нотаһы 3 һаны менән билдәләнгән. Дүртенче уйымдан сыккан соль нотаһы 4 һаны менән билдәләнгән. Бишенче уйымдан сыккан ля нотаһы 5 һаны менән билдәләнгән. Уйымдарды асканда тагы ла ошыга игътибар итәргә кирәк. Әгәр дә без уйымдарды асабыз икән, демәк, асылган уйымдан асты ноталар безнең һәр вакыт асык булырга тиеш. Өскеләре ябык булырга тиеш. Мәсәлән, без фа нотаһын уйнайбыз икән, демәк, астагы до, р, ми ноталары асык калырга тиеш. Курайда уйнаганда югары тавыштарды тел ярдәмендә һаваны кысып алабыз. Тел әҙерәк ҡата биреп, һауаны аңҡауға ҡыҫа һәм шул рәүешле юғары тауыштар ҡурайҙа яңғырай. Ҡурайҙа һандар ярҙамында тауыштарҙы өйрәнгәс, беҙ цифралар ярҙамында көйҙәрҙе уйнауға күсәбеҙ. Ҡурайҙа төрлө ҡоштарҙың, йәнлектәрҙең, хайуандарҙың тауыштарын сығарырға мөмкин. Мәҫәлән, кәкүк тауышын, торна сыңрауын. Әгәр дә беҙ кәкүк тауышын сығарырға теләйбеҙ икән, демәк, беҙ бармаҡтарҙы 3-нче тауышҡа тиклем тулыһынса асырға тейешбеҙ һәм 4-нче менән 5-нче тауышты бер юлы асып, ябырға тейешбеҙ. Шул рәүешле беҙҙең 5-3, 5-3, 5-3 тауыштары ярҙамында беҙҙең кәкүк тауышы сыға. Әгәр дә торна тауышы сығарырға теләйбеҙ икән, демәк, ҡурайҙы әйләндереп өрәбеҙ. Һуҡ бармаҡ менән тәүге уйымды өҫкә аҫҡа йөрөтәбеҙ. Ҡурайҙа өйрәнәсәк тәүге көйөбеҙ башҡорт халыҡ көйө «Любизар» булыр. «Любизар» 1812 йылғы Ватан һуғышында сыҡҡан йыр. Легендаһы буйынса, фельдмаршал Кутузов Ҡаһым түрәне саҡыртып алып, Ҡаһым түрәгә маҡтау һүҙҙәрен әйтә. «Любезные вы мои башкирцы, молодцы» тип. Һәм Ҡаһым түрә ҡайтып үҙенең яугирҙәренә был турала хәбәр итә, яугирҙәр шул һүҙҙе эләктереп алып, «Любезники, Любизар, молодец, молодец» тип йырлай да башлай. Шуның менән 3-нче дәресебеҙ тамам. Был дәрестә без һеҙҙең менән цифралар ярҙамында көйҙәр уйнарға өйрәндек. Киләһе дәрестә башҡорт халҡының гимны булған Урал йыры хаҡында һөйләшербеҙ.
Бүгінгі дәрісті біз Урал көйіне бағышлайбыз. Урал көйі башқұрт халқының гимны. Урал ул халқыбыздың булмышын, бүгінгіхін, үткәнен, оның зарын сағылдырған бүйік көй ул. Урал көйі хақында һөйләшер өчен біз Башқұртстандың атқазанған артисті Шейх Зада Бабич исемендәге премия лауреаты Арғымақ этно-рок төркеме етәксеһе Ринат Рамазановты сақырдық. Һаумы, Ринат? Сәлем. Үзеңдең фекереңде еткереп кит әлемне Урал көйі турында. Һин әйтеп үткәнсә, Урал көйе безнең халкыбызның гимны, бөтә булган халкыбызның тарихын, асылын, булмышын һаклап килгән бер көй. Һәм Урал көйе, Урал тауҙары, Урал батыр эпосы бөтәһе лә безнең Ходай Тәгалә тарафынан безнең халкыбызга бүләк иткән ер тураһында дип исәпләйем. Һәм бүген Шүлгән таш мәмерияһенең тарихын бәйләйҙәр, эпоха палеолит әйтәләрме анда. Күпме башҡорт халҡы бар, шул ҡәҙәр Урал көйө бар дип әйтһәк тә яңылыш булмаҫ. Ул бик боронғо безнең халҡыбыҙҙың шундай ҡомартҡыһы булып килә, алтын мираҫы булып килә. Һәм дә Урал батыр эпосындағы әйткән һүҙҙәр безнең халҡыбыҙға нисек йәшәргә, нисек һаҡланырға, нисек киләсәгебеҙҙе һәм үткәнебеҙҙе ошо итеп һаҡлап килеп, йәш быуынға тапшырырға яҙылған. Дини китаптарҙың мәғәнәһе менән дә тап килә. Унда былай итеп әйтелгән: без һеҙгә ебәрҙек илселәрҙе үҙ халҡына үҙ телендә аңлатһын өсөн дип. Шуға менә Урал көйө лә ана шул мәғәнәне һаҡлап килгән бер безнең халҡыбыҙҙың мәшһүр бөйөк көйө дип иҫәпләйем. Әйҙә әле, Ринат, бергәләп Урал көйөн башҡарып китәйек. Әйҙә. Хөрмәтле Ҡурай моңон һөйөүселәр, әгәр дә беҙҙең өйрәнгән дәрестәребеҙ Урал көйө менән тамамланһа, һәр дәрес алған бала үҙенең оҫталығын камиллаштырып, Урал көйөн уйнарлыҡ кимәлгә етһә, тимәк, беҙҙең был дәрестәребеҙ маҡсатына иреште тип әйтә алам. Шулаймы, Ринат? Әлбиттә, мин риза һәм Урал көйө менән башлайыҡ, Урал көйө менән тамамлайыҡ. Урал көйө беҙҙе һаҡлаһын һәм яҡлаһын.